Рамадан бутт бале, чакхбаьлча, из Ӏийда бийса хьахилча. Иштта, дий хьона, гӀурбан, дий хьона, Ӏийда бийса хьахилча, массанена цхьатарра, зӀамигачоа, маӀачоа, кхалчоа, воккхачоа «Аллаху акбар» яхар суннат да. ЦӀагӀа а, ара а, машен тӀа хьо тӀахайча, машен тӀа Ӏоваьлча, базар тӀа, тика тӀа, дий хьона, хьо дӀакхаьчача метте «Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар» яхар суннат да. ШоллагӀча дийнахьа имама «Аллаху акбар» аьнна, дий хьона, кхы дарий хьо ламаз из дӀадийхка ваьнна валлалца. Цу дийнахьа, дий хьона, «Аллаху акбар» яхарал дикагӀа цхьа хӀама хьадергдац е Къуръан дешар тӀехьа. ХӀана аьлча цу ден шиӀар я из, цу ден лозунг я из, цу ден белгало я из, дин белгало я, хӀама дӀаэтта латташ да из, Даьла хьоахавар да из. «Аллаху акбар» яхарал дикагӀа цхьа хӀама хьадергдац. ХӀаьта вайна массанена дага ма доагӀий, сона а дагадоагӀа. 25, дий хьона, 15 шу хана денз, цул хьалха денз, дий хьона, дагадоагӀа сона, Ӏийда ламаз вай юрта, дий хьона, Ӏийда ламаз вай юрта деш хӀара вай вӀашагӀ мел кхета, Ӏийда ламаз даллалехь «سبحان الله وبحمده» яхаш мо мах. 35 с лишним лет назад сона дагадоагӀаш, со участник волаш болх ба из. ТӀаккха, дий хьона, бале а, цу юкъа из Ӏийда ламаз даллалехь, дий хьона, цо оалаш «سبحان الله وبحمده». Ӏийда ламаз даьчул тӀехьагӀа яха из багара мотт бакъбенна Ӏобожжалца хьайна ма тов. Амма бакъда цул хьалха, дий хьона, яха дезагӀа дарий, дикагӀа дарий, дий хьона, «Аллаху акбар» да. Имама ламаз дӀадехкалца «Аллаху акбар» яхарал дезагӀа кхы цхьа хӀама дац шоана. Из хьаннахчо, моллагӀчо, дий хьона, кхыдар яхе а, лично хьона «Аллаху акбар» яха дезагӀа да.